K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Waqib'aq kutan chik a'an, li Jesus kixb'oqeb' laj Pedro, laj Santiago ut laj Jwan, ut kixk'ameb' xjuneseb' sa' li xb'een jun li tzuul najt xteram. Naq wankeb' aran xjuneseb', kilemtz'uno'k li xjunxaqalil chiruheb'. Li raq' ki'ok chi lemtz'unk ut saqpotz'in kikanaak. Maajun aj puch'unel arin sa' ruuchich'och' naru chi saqob'resink chi jo'kan. Laj Elías ut laj Moisés ke'xk'ut rib' chiruheb', yookeb' chi seeraq'ik rik'in li Jesus, ut kixtikib' aatinak laj Pedro, kixye re li Jesus: At Tzolonel, us toowanq arin. Qayiib'aq oxib' chi muheb'aal, jun cho'q aawe, jun cho'q re laj Moisés ut jun chik cho'q re laj Elías. Ink'a' naxnaw k'aru taasumenq wi' xb'aan xxiweb'. Toja' naq kichalk jun li choql kimuheelank reheb', ut ki'ab'iik jun xyaab' kuxej kichalk sa' li choql. A'in li walal raaro inb'aan, a'an cherab'ihaq. Ut chi junpaat naq ke'ilok chi xsutameb', maa'ani chik ke'ril ru, ka'aj chik li Jesus, xjunes, rochb'eeneb'. Naq yookeb' chaq chi xkub'eek chiru li tzuul, li Jesus kixchaq'rab'iheb' naq maa'ani aj e chixseeraq'i li k'aru xe'ril, toj reetal naq li K'ajolb'ej taawakliiq chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq. Eb' a'an ke'xk'ula sa' xch'ooleb' li aatin a'in, yookeb' chi xtz'ilinkil rix chirib'ileb' rib' k'aru xyaalal li wakliik chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq. Raatin li Qaawa'. Li Jesus kixb'oqeb' li xtzolom, kixk'ameb' xjuneseb' sa' xb'een tzuul, chootijoq, chooyo'leq qochb'eeneb'. Ut laa'ex mex'aaleek xb'aan laj tza. Kilemtz'unk li lob'aal, li Jesus xkana jo' jun saqen. Xaqamil laj Moisés, laj Elí, ut xe'xk'e xkawil li xch'ool chinume'q li rahilal sa' b'e. Kilemtz'unk li lob'aal, li Jesus xkana jo' jun saqen. Xaqamil laj Moisés, laj Elí, ut xe'xk'e xkawil li xch'ool chinume'q li rahilal sa' b'e. Ut laj Pedro, laj Santiago ut laj Juan, ut xe'ril xwankilal Qaawa' Dios, re ttz'aqloq ru naxye Santil Hu, naq tento taawakliiq chi yo'yo. Kilemtz'unk rilob'aal li Jesus xkana jo' jun saqen. Xaqamil laj Moisés, laj Elí, ut xe'xk'e xkawil li xch'ool chinume'q li rahilal sa' b'e. Xaqamil laj Moisés laj Elí, ut xe'xk'e xkawil li xch'ool chinume'q li rahilal sa' aab'een. Yokat rab'inkil Perchi Radio.